Бон ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Дыууӕ азы размӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад сфидар кодта хъӕуты райрӕзты программӕйы уагӕвӕрд 2030 азмӕ. Йӕ нысан у хъӕуккӕгты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Уый охыл куыст цӕуы инфраструктурӕ райрӕзын кӕнын, куысты бынӕттӕ саразын ӕмӕ адӕмӕн мызд фидыныл. Уыцы хъуыды загъта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин дӕр 2025 азы йӕ пресс-конференцийы. Куыд ӕххӕст кӕны ацы хӕслӕвӕрдтӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад, уый тыххӕй та мах ныхас кӕнӕм министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Дӕ бон хорз, Игорь. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй уӕдӕ мӕнӕ цы программӕйы кой кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарад цавӕр хуыз бакодта ӕмӕ цавӕр куыст бакодта уӕвгӕ? Ацы программӕ хуыйны «Комплексное развитие сельских территорий», зӕгъгӕ. Мер куы райсӕм, уӕд 2002 Дыууӕнӕм азӕй кусын райдыдта нӕ бӕстӕйы правительствойы постановлениемӕ гӕсгӕ ӕмӕ дыккӕгӕм азы дӕр, ӕртыккӕгӕм азы дӕр республикӕмӕ ӕрбацыдис 2 миллиарды 395 миллион сомы. Уый афтид хъӕууонхӕдзарадон министрадмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы ӕртӕккӕ цӕуы афтӕ куы райсӕм, уӕд тынг стыр куыст. Строительство уыдон сты комплекстӕ, спортивный комплекстӕ, зӕгъӕм, Чиколайы, Хуымӕллӕджы. Дыууӕ дзы сарӕзтам, ныридӕгӕн сӕ радтам паддзахадмӕ, районный муниципалитет чи уыдон сӕ райстой ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ зоной уыцы хъуыддӕгтӕ. Тынг диссаджы спорткомплекс рауади Чиколайы дӕр ӕмӕ Хуымӕллӕджы дӕр. Уӕдӕ фӕндӕгтӕ дӕр араздзыстут? Фӕндӕгтӕ дӕр уыцы программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуынц. Ныридӕгӕн сарӕзтам 9 километры Йӕ ус программӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ дон цӕуӕн водопроводтӕ кӕй хонынц, дон, нуазӕны дон къранттӕм хъӕутӕ чи цӕуы, уыдон дӕр арӕзт цӕуынц Бирӕгъзӕнджы дӕр, Красный Ходы дӕр, Хуымӕллӕджы дӕр, Чиколайы, Суададжы, бирӕ хъӕутӕ, иу 14 хъӕуӕй фылдӕр сты, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр. Уыдон иу программӕ, стӕй мӕнӕ Чиколайы та ивӕм ма канализаци кӕй хонӕм уырыссагау, йӕ уыцы линитӕ дӕр. Уымӕн дӕр фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ӕрцыдис ацы программӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ хъӕуы мидӕг куыст цӕуы. Дарддӕр дон ивӕм Толдзгуны дӕр, цӕмӕй зӕронд водопроводтӕ чи сты, уыдон нал бӕззынц, кӕй зӕгъын ӕй хъуыды сты, ӕмӕ нӕ паддзахады уынаффӕмӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы правительствойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дӕр уыдон арӕзт цӕуынц ныртӕккӕ. Ацы комплексный программӕ чи у развитие, уым ис подпрограммӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, стӕй нӕ министрады чи кусы, уыдонӕн дӕр хӕсты ветерантӕ ацы уӕлахиз абонӕй не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, сӕ уӕхсчытыл чи рбахаста, ӕнӕниздзинад, уӕлахиз нӕ бӕстӕйӕн ce ппӕтӕн дӕр, уыдонӕн ce памятниктӕ цалцӕг кӕнын хъӕуы. Ме ацы программӕ ис ӕхца, дӕнцӕгтӕ, цӕмӕй уыцы памятниктӕ дӕр Ома цыртдзӕвӕнтӕ дӕр хъӕууон хӕдзарад араздзӕнис? Министрад. Ис дзы уыцы хца дӕр, мӕ цӕмӕй уыцы уже скодтам, иу 10 хъӕуы бӕрц памятниктӕ сног кодтам. Мӕ уый дӕр мын ӕхсызгон у. Мӕнӕ уынджы освещение чи ис, уыдон дӕр сарӕзтам иу 14 хъӕуы бӕрц, уыдон дӕр. Стӕй сельские территоритӕ хонынц уырыссагау, йӕ уыдоны сӕ план скодтам, тротуартӕ, бордюртӕ, мӕнӕ столбтӕ кӕй чи сты, уыдон освещение цӕмӕй рӕсугъд тыххӕй. Еуыл дӕр ацы программӕйы йӕ уый дӕр и. Ома, ӕрзӕгъӕм, зӕгъыс, рухстӕ скодтам. Рухстӕн дзуапп чи дӕтты, уыдон се вӕрӕн нӕ хӕссынц, ӕрмӕстдӕр сымах уӕхӕдӕг, нӕ? Мах программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты. Уый фӕстӕ сӕ радтам муниципалитетмӕ, кӕм ӕмбӕлы службӕмӕ гӕсгӕ уыдон. Фӕлӕ арӕзт ӕрцыдысты мах программӕмӕ гӕсгӕ. Ома царды уавӕртӕ арӕзт куы цӕуой, уӕд хъӕуккӕгтӕ горӕтмӕ нал лидздзысты, стӕй ӕндӕр стыр горӕттӕм. Йӕ уый тыххӕй конд уӕлдзӕр лада, цӕмӕй цард рӕсугъддӕр уа, ӕнцондӕр уа, хуыздӕр уа, йӕ уый тыххӕй куыст цӕуы, мӕнӕ ацы программӕ Уӕрӕсейы райгуырд йӕ уый тыххӕй. Уый тыххӕй мы не ппӕт дӕр уынӕм, хъӕуы цӕрджытӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц, горӕтмӕ лидзынц. Ӕмӕ нӕ бӕстӕйы паддзахад та фӕнды, цӕмӕй нӕ хъӕутӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕной, рӕзой, адӕм дзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Уый тыххӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ куы райсӕм иу дӕнцӕгмӕ бон у ӕрхӕссын Кировский районы СПК Дегуста. Зӕгъгӕ, уыдон сарӕзтой иу 10 хӕдзармӕ, ӕвӕццӕгӕн, бӕрц, 10 хӕдзары бӕрц. Уыдон арӕзт цӕуынц сӕхи кусджытӕн. Ӕмӕ дзы ӕхца та ӕвӕры паддзахад. Зӕгъӕм, 20 проценты муниципалитет, 80 процент та паддзахад. Ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, дегустӕй кусы дояркӕйы кӕнӕ тракторыл кусы механизаторӕй, уӕд ын дегуста дӕтты мӕнӕ дын хӕдзар та бафси сӕр. Раджы уыдыстӕм йӕ ус хӕдзӕртты. Тынг алыфарс рӕсугъд у, мидӕгӕй дӕр зал дӕр и, ваннӕ, газ, дон, ток, сӕр ӕмӕ кус. Мӕмӕ гӕсгӕ ацы программӕ уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдис, ома хъӕуы цӕрӕг куы нӕ уа, уӕд хъӕууон хӕдзарады чи кусдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Моды. Ӕмӕ дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ ныртӕккӕ фӕсивӕд цӕуынц хъӕууон хӕдзарадмӕ кусынмӕ? Фарста ӕнцон фарста нӕу. Ӕртӕккӕ мӕнӕ специалисттӕ кӕй хонӕм, уыдон сты кадавар, уыдон механизатортӕ дӕр, слесартӕ дӕр, хъугдусджытӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, цӕхӕрадӕттӕ дынджыр колхозтӕ чи или дынджыр хозяйствотӕ чи, зӕгъӕм, Дегусты, уым дӕр фӕхъӕуы тынг бирӕ адӕм. Уым хъӕуы агрономтӕ, химзащитниктӕ. Ме уыцы специалисттӕ нӕхи республикӕйы се ппӕт нӕ вӕййынц, ӕмӕ уӕд гӕнӕн нал вӕййы мӕ нӕ сыхӕгтӕм фӕдзурӕм, феххуыс кӕнут, мӕ та уырдыгӕй уӕд адӕм ӕрбацӕуынц, специалисттӕ дӕр ӕмӕ кусджытӕ дӕр. Программӕ арӕзт у 2030 азмӕ. Мах загътам, ӕртӕ азмӕ цы куыст ӕрцыдис, уый. Фидӕны кӕцы азтӕм план кӕнут, стӕй цы? Се ппӕт азтӕм дӕр плангонд цӕуы, план дӕр тӕккӕ. Уый тыххӕй мӕ зонӕм ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы цы уавӕр и, уый. Фарста у ӕхцайы фӕрӕзтӕн, куыд уыдзӕни, уымӕ гӕсгӕ. Ӕхца куы дарддӕр план нӕм и, цы аразын хъӕуы, уый зонӕм, фӕндӕгтӕ дӕр, скъолатӕ дӕр, спортзалтӕ дӕр иууылдӕр. Мӕ уыдоны нӕ планы, нӕ куысты планы фӕстӕ сты иууылдӕр. Цӕмӕй уыдон саразӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕхца. Ӕмӕ ӕхцайы план та куыд уыдзӕнис, уый бюджет ӕвдисдзӕни йӕхӕдӕг. Ӕнӕмӕнг. Мах дӕнцӕгӕн аздыстӕм иу хъӕумӕ, уый у нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕй иу, Ставддуртӕ, сыхӕстыл 100 азы. Ӕмӕ аныхас кодтам йӕ хъӕуы хицауимӕ, цы нын радзырдта, уым ӕртӕккӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр байхъусдзысты. Дӕуӕн та зӕгъӕм стыр бузныг ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Бузныг, Лада. Бузныг. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ уӕлдӕр куыд загътам, афтӕмӕй ацы аз 100 азы ӕххӕст кӕны Ставддурты хъӕуыл ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй цард та зӕххӕй цӕуы ӕмӕ нӕ хӕсыл банымадтам хӕдзарадонӕн йӕ иу равдыст снывонд кӕнын ацы хъӕуӕн. Ныхас та кӕнӕм канд хъӕуыхицау нӕу, фӕлӕ ма у фермерон хӕдзарады разамонӕг дӕр Уаниты Хъазбег. Хъазбег, дӕ бон хорз! Ныртӕккӕ фӕззӕг йӕ тӕмӕны базд, фӕззӕг та у бӕркадхӕссӕг. Цы зӕгъдзынӕ, цавӕр бӕркад ӕмбырд кӕнут абон? Абоны бонӕй куы райсӕм, уӕд мӕ ӕрхӕццӕ фӕззӕг. Фӕззӕджы фефснайынц надхор. Берӕ куыд уынӕм, афтӕ мӕнӕ надхоры быдыр стӕм. Хъӕуы афтӕ фӕзӕгъынц, куыст нӕй, зӕгъгӕ. Сымахӕн уӕ цӕрджытӕ фылдӕр зӕххы куыст кӕнынц? Абоны бонӕй куы райсӕм, уӕд ӕрыгон фӕлтӕр иууылдӕр горӕты сты, фӕлӕ мӕнӕ раздӕры фӕлтӕр, уыдон уӕддӕр ахуыр сты зӕххыл кусын, фос дарынмӕ дӕр. Мер в основном уыдон кусынц хъӕуты. Рдӕбон загътам, уӕ хъӕуыл хӕст кӕны 100 азы, алы хъӕуӕн та йӕ райдиан мӕнмӕ гӕсгӕ у хъӕууон хӕдзарад, зӕххы куыст. Цал хӕдзарады ис абон уӕ хъӕуы сымахӕн? Абоны бон ис нӕ хъӕуы авд хӕдзарады, кӕцытӕ архайынц зӕхкуыст кӕнынц, чидӕртӕ фоскуыст дӕр кӕнынц. Ӕрӕджы нӕм фӕзынди кӕсаг, кӕсаджы куыст чи кӕны, кӕсагдонтӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, уӕ хъӕуы колхозты зӕххытӕ бахъахъхъӕдтат ӕмӕ сӕ кусут? О, абоны бонӕй уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ дзы цыдӕр зӕхх афтидӕй лӕууы, нӕ куыстӕй иуылдӕр зӕххытӕ куыстгонд цӕуынц. Зӕрӕстон не сты. Нартхорӕй дарддӕр ма цавӕр быдыртӕ уым и? Ерӕй афтӕ куы ркӕсӕм зӕххытӕм, уӕд нын хуырбынтӕ сты тынг, мӕ дзы фылдӕр садзынц мӕнӕу. Ерын ацы аз фылдӕр мӕнӕу сагъд уыдысты нӕ быдыртӕ. Надхоры куыст нын зындӕртӕй уайы, уый тыххӕй мӕ къӕвдатӕ нӕм афтӕ нӕ фӕцӕуы. Мӕ фӕхъӕуы полив, дон бауадзын, уый зынгомау вӕййы. Ныртӕккӕ нартхор холлагӕн кӕрдут ӕви? Ныртӕккӕ уал ӕй ӕфснайы. Дарддӕр ын уже уӕддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕм фӕкӕсынц, куыд ын хуыздӕр у, афтӕ. Кӕм дзы хъӕуккӕгтӕ дӕр зарӕвдауы, кӕм ӕй заводмӕ арвитынц. Зӕгъӕм, йе хъӕуккагӕн ӕй гыццыл асламдӕрӕй ратдзысты, чи мӕнӕ кӕдӕмдӕр ӕй уӕй кӕны. Стод хъӕуккагӕн цӕуын никӕдӕм хъӕуы. Бадзырдтай мӕ ӕрбаласдзынӕ. Ныртӕккӕ ис алыхуызон, ома паддзахадон ӕххуыс, гранттӕ кӕнӕ ӕндӕр хуызы ӕххуыс, субсидитӕ, уыдонӕй хъӕуы цӕрджытӕ фӕпайда кӕнынц? Ердзы фарон спайда кодтой. Ныртӕккӕ, афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ гербицидтӕ, удобренитӕ кӕй ӕлхӕныс, уый тыххӕн нын гӕххӕттӕ куы бамбырд кӕнай, уӕд дын нӕ министерство Уыдон дын цыдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсдзысты. Ерын мӕнӕ дӕ хор дӕр кӕуӕй кӕнай, уымӕн дӕр фарон уыдис, зын аз уыди засуха, ӕмӕ уӕддӕр фӕкастысты. Мӕнӕ цы нӕмыг ауӕй кодтай, алы килограммӕн дӕр 2 сомы дӕттой. Зоннай, ды дӕхӕдӕг дӕр хъӕуон хӕдзарадмӕ хӕстӕг дӕ, дӕ къухы ис нартхор ӕмӕ йын йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй цы зӕгъдзынӕ? Йой, рдӕбон дӕр ма загътон, нӕ хъӕуы иу дзӕбӕх лӕги Бӕгъуылты Зарбег. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, хъӕуккаг лӕг быдыры куы нӕ бакуса йӕ цӕхӕрадоны, алцыдӕр зӕххӕй цӕуы, уӕд горӕты адӕм зӕгъгӕ. Зӕхх нӕ дарӕг, хур нӕ тавӕг, нӕ ӕртӕккӕ ӕнкъарӕм нӕхӕдӕг дӕр. Хъӕуы фӕсивӕдӕй искӕй фӕфӕнды баззайын хъӕууон хӕдзарады? Фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр уыди уыцы программӕ Минтруды уылты, кӕцытӕ лӕвӕрдтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй хъӕуы хӕдзарадтӕ фылдӕр кӕной. Ӕмӕ нӕ хъӕуӕй дӕр дзы сӕрӕн лӕппутӕ разынди, кӕцытӕ бадӕттой ӕмӕ сын фӕкастысты осеттӕй. Ома, ис сын сӕхи цӕхӕрадӕтты дарынц кӕнӕ хъуцтӕ балхӕдтой, кӕнӕ галтӕ. Услови дзы уыди, цӕмӕй бынӕттӕ дӕм уа, цӕмӕй дын ӕхца радтой, цӕмӕй дзы фос балхӕнай, йе дзы ӕндӕр исты куыстӕ бакӕнай имин дӕ хӕдзарады. Йӕ рӕстӕджы хъӕууон хӕдзарады фӕллой кодта, зӕгъӕн ис ма алы адӕймаг дӕр. Махӕн Ӕлборты Алисӕ базонгӕ ис уӕ хъӕуы хъугдуцджытимӕ, дыууӕ сты, уӕвгӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ сты, ӕмӕ уал уыдонмӕ бакӕсӕм, цы радзырдтой Алисӕйӕн, та уӕд дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Дзанӕгаты Тамарӕ Ставд-Дурты хъӕумӕ ӕрцыд ӕстдӕсаздзыдӕй. Хъӕуы цардмӕ куы ркаст, уӕд бамбӕрста, куысты бынӕттӕ дзы бирӕ нӕй. Фӕллой кӕнын дӕ куы фӕнда, уӕд та кӕнӕ стурвосы фермӕмӕ бацӕудзынӕ, кӕнӕ та быдырмӕ. Ӕмӕ Тамарӕ йе мбалимӕ кусын райдыдта фермӕйы. Ам цӕрын 75 азы, бацыдтӕн фермӕмӕ кусынмӕ ӕмӕ дзы ныййӕфтон тынг хорз адӕм, кӕцытӕ кӕстӕрӕн амыдтой рӕствӕндаг куысты мидӕг. Ӕмӕ куыстам, фыдӕбон дзы уыди, зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр хъӕлдзӕг уыдыстӕм ӕмӕ куыстам. Йӕхӕдӕг фермӕйы куыста, йӕ цардӕмбал та 18 азы дӕргъы цыдис хохмӕ, алы куыстытӕ кӕнынмӕ. Дыууӕйӕ дӕр фыдӕбон кодтой, цӕмӕй сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой ӕмӕ сӕ цот цух мацӕмӕ ййафой. Сывӕллӕттӕй фынӕйӕ ныууагътон, изӕрсӕй фынӕйӕ сыййӕфтам. Мӕнӕ афтӕ рӕстӕг мын нӕ уыди, мӕ мӕ сывӕллонмӕ скъоламӕ бацыдаин ӕмӕ йын йӕ урочы дӕр ӕрбадтаин, уый рӕстӕг дӕр нӕ уыди. Уымӕн нӕ уыди рӕстӕг, уыйбӕрц рӕстӕгмӕ кӕм хӕринаг кӕнын хъуыди, кӕм сыссӕдзаумӕ хсын хъуыди, кӕм-иу цыдӕртӕ, бирӕ цыдӕртӕ, хӕдзары бирӕ цыдӕртӕ вӕййы. Афтӕмӕй фыдӕбон кодтам. Кӕд зын уыди, уӕддӕр йӕ равзӕрст дӕсныйадыл Тамарӕ нӕ фӕсмон кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр уыдысты зӕрдӕхӕлар ӕмӕ цӕстуарзон ӕмкусджытӕ. Кӕд уӕззау куыст кодтам, уӕддӕр кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстам, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтам, кусджытӕ кӕрӕдзи ӕфсӕрмы кодтой ӕмӕ нӕ уӕззау куыст ницӕмӕ дардтам, хъӕлдзӕг уыдыстӕм. Йе афтӕ куы зӕгъа лӕг, мӕнӕ дзы уый афтӕ цӕстуарзон нӕ уыди, ахӕм дзы нӕ уыди, фӕлӕ уыдысты иууылдӕр цӕстуарзон адӕм, хистӕртӕ уыдысты ӕмӕ кӕстӕртӕн сӕ зӕрдӕ цас загъта хорздзинад, уыйбӕрц амыдтой. Ставд-Дуртаг цард фӕцыд Мӕргъиты Кларӕйы зӕрдӕмӕ дӕр. Фыццаг бакуыста скъолайы хӕринаггӕнӕгӕй. Уый фӕстӕ акуыста къалхозы дзулфыцӕгӕй. Ӕмӕ 1980 азы уый дӕр фермӕмӕ бацыд. Иууыл стыр ахуыргӕндтӕй нӕ рацӕуынц, стыр бынӕтты нӕ фӕкусынц, фӕлӕ мын мӕхицӕн хӕсыл хой банымадтон. Ам ӕндӕр куыст ницы уӕдӕг цы фӕуон, кӕдӕм бацӕуон кусынмӕ. Афтӕ мӕ хъӕстытӕ фӕкодтон мӕ сыхагӕн ӕмӕ загъта, Кларӕ, ӕз дын куыд дзурын, афтӕ кӕд кӕндзынӕ мӕ бафӕраздзынӕ, уӕд дӕ кӕнын мемӕ фермӕмӕ. Ӕмӕ хӕдзарзӕн куыд уыди, Ой, Тамазӕн фермӕ мын куыд загътай, мӕн хуызӕн чызг зӕгъын хъуамӕ йед ма ацӕуа фермӕмӕ. Хорз, сразы дӕн, акодта мӕ фермӕмӕ. Кларӕ уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыди ӕмӕ фермӕйы уайтагъд куыстыл кӕй фӕхӕст уыдзӕн. Фӕлӕ йын йӕ сыхаг сылгоймаг йӕ хӕстӕ радзырдта ӕмӕ йӕ куыстыл бафтыдта. Кларӕ хъомтӕн хӕринаг авӕр. Ӕз райстон сагой, мӕ ввахс куы бацыдтӕн, уӕд хъомтӕм смирнӕ лӕууынц иу фарс афтӕ. Ӕмӕ уыцы стыр цӕстытӕ мӕнырдӕм куы ныззылдтой, уӕд сӕ тӕрсын райдыдтон мӕ хъӕр кӕнын Сонямӕ. Соня, Соня, мӕнӕ ма зӕн ракӕс, иуылдӕр хъомтӕ мӕнмӕ кӕсынмӕ цӕсӕн. Кодтон тӕрсгӕ. Ма сӕ тӕрсгӕ загъта, давай ратт хӕринагмӕ, уыдон уже сӕ хӕрды кой кӕндзысты мӕ дам дӕм нал кӕсдзысты. Нӕ, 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 зӕгъ, рацу, иу сагой дӕ ныппар, мӕ стӕй дӕ фӕстӕ, зӕгъ, ныппардзынӕн ӕз дӕр. Ӕмӕ мын уӕд уый фӕкасти мӕм, радтон хъомтӕн хӕринаг ӕмӕ мӕ ракодта йӕхирдӕм. Куысты мидӕг Кларӕйӕн йӕ сыхаг Соня уыд фыццаг зондамонӕг. Амыдта йын куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, хъомтӕм аппарат куыд фидар кӕнын хъӕуы, куыд сӕм зилын хъӕуы ӕмӕ сӕ раст дуцын куыд хъӕуы. Фыццаг аппарат куыд ӕвӕрын, афтӕ ӕвӕрын дӕр нӕ зонын. Шлангыл ма, дам, мӕн афтӕ ӕрхӕц, шлангыл ӕрхӕцыдтӕн, ӕмӕ йыл фидар хӕцын мӕ дзы воздух нӕй, вакуум нӕ кусы уӕд. Ӕмӕ иу соскӕ фӕдӕгыл куы стардтон, уӕд ӕй рацахста, стӕй та уӕд иннӕ. Цыппар фӕдӕгы дӕр ӕрцахста ӕмӕ райдыдта дуцын. Фӕстӕдӕр Кларӕйӕн радтой 22 хъуджы. Уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр зилын хъуыдис. Ӕмӕ йӕм фӕкӕсӕг куы нӕ уыдаид, уӕд зынтӕй сарӕхстаид. Иу ахӕм цау абон дӕр ма йӕ зӕрдыл дары. Тынг къӕвда нӕм ӕрцыди, ӕмӕ телтӕ аскъуыдысты, ӕмӕ нӕм рухсытӕ нӕ уыди. Ӕмӕ пришлось къухӕй дуцын. Къухтӕ нал бӕззынц, ӕнгуылдзтӕ нал кусынц. Мӕ кӕм кӕугӕ кодтон, кӕм цы зӕныз нӕ бафӕраздзынӕн ацы фермӕйы кусын, нӕ хӕдзармӕ зӕнцӕ. Мӕ та мыл мӕ сыхаг худӕгӕй мӕлы, афтӕ бафӕраздзынӕ, низ дын уыдзӕн, ма тӕрсыс дӕм фӕдардзынӕн мӕ къус. Къухтӕ ныррӕсыдысты. А мӕ сыхаг чи у Соня, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уа. Уый дын мын мӕ къухтӕ ӕрцахста мӕ мӕнӕ куыд ныййарӕг мад йӕ къухтӕ йӕ хъӕбулыл афтӕ ӕруӕгъдтытӕ кӕны, мӕн хъармдзинад дӕтты. Хёцы хъармдзинад ме уӕнгты ацыди. Мӕ загътон, ай куы бафӕрӕзта, мӕ бон зӕронд ку мӕ ма куы бафӕразы, уӕд ӕз молодой уӕвгӕй нӕ бафӕраздзынӕн. Ме афтӕмӕй мӕхицӕн ныфсытӕ дӕтгӕ, уый мын уый дӕр афтӕ ныфсытӕ дӕтгӕ мӕ мӕ хъарутӕ ӕртымбыл кодтон мӕ райдыдтон цӕуын. Йӕ куысты сылгоймаг бирӕ зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлд. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы бонтӕ мысгӕйӕ Кларӕ йӕ мидбылты бахуды. Афтӕ хорз йед уыди рӕстӕг, уыцы рӕстӕг. Тынг кӕрӕдзийӕн аргъ кодтой, зӕгъӕн дӕр дзы нӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы мӕнӕ цыл афтӕ куы ахъуыды кӕнын, хиуӕд куы куыстон, мӕ хӕрын чи нал и, Хиуыдон бирӕтӕ, хъыгагӕн, нал сты, зӕгъӕм, мӕнӕ Зӕнджиаты Зоя, Черчесты Маруся, Цӕгӕраты Тамарӕ, бирӕтӕ афтӕ рухсаг уӕд, дзӕнӕты бадӕт, мӕрдты цы хуыздӕр и, уый сӕ хай уӕд. Хиуыдон тынг хъӕлдзӕг кодтой цард. Ӕмӕ Хиуыдонмӕ кастӕн, куыд кӕстӕр, афтӕ мын цума, цума, цума. Яй, дам, уадзын никӕдӕм хъӕуы, цумайы лӕдзӕгӕн, дам, нын уӕддӕр бӕззы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ афтӕ буц кодтой, афтӕ мӕ мӕ иу чи нӕ йӕ армӕй ӕрбахъӕбыс кодта ӕмӕ мыл-иу бацин кодта. Ахӕм адӕймаг дзы иу дӕр нӕ уыди. Советон Цӕдисы рӕстӕг колхозты куыстой фермӕтӕ, ӕмӕ хъугдуцӕджы куыст кадджын уыд. Истой сыл кинонывтӕ, фыстой сыл ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ныр дӕр кӕд технологиты дуг у, уӕддӕр хъугдуцӕджы куыст ӕнцонтӕй нӕу. Ӕмӕ ацы дӕсныйадимӕ йӕ цард чи сбаста, уый рахонӕн ис нӕ рӕстӕджы хъӕбатыр. Ӕлборты Алисӕ, Бызыккаты Алана, Олеся Разбитнова сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Бузныг Алисӕйӕн, замманай сылгоймӕгтӕ сты фӕллойуарзаг. Зӕгъ-ма, абоны бон, зӕгъӕм, чидӕр дары фос, нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ гӕнӕнтӕ ӕндӕрхуызон сты, къухӕй дуцынӕй нал хъӕуы. Ис ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ хӕдзарӕдты? Хъугдуцӕн аппарат се ппӕтмӕ нӕй. Сӕ фылдӕр уӕддӕр мӕнӕ традицион метод къухӕй дуцынц. Ну, сӕ фылдӕр раст зӕгъын ӕй хъӕуы, уже нӕ ныййарджытӕ сты, уже ӕрыгон фӕлтӕртӕ афтӕ нал фӕнды. Раздӕры рӕстӕг советон газетты ӕдзух уагътой комбайнерӕн йӕ къам, фӕллойуарзаг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ кары бацыдысты. Уыдоны кӕстӕртӕ та цӕуынц сӕ фыдӕлты фӕндагыл. Ерын ӕз хъуыды кӕнын, зӕронд клубы уыди иу къам Лазарты Валерик, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ передовой тракторист. Абоны боны йӕ фырт дӕр фермӕ скодта, дары дзы фос, зӕххытӕ, бӕлӕстӕ дӕр ныссагъта, уже йын йедтӕ дыргътӕ дӕр ын радтой. Ома сӕ фыдӕлты фарн хӕссынц. Мах нӕ ныхас фыссӕм мӕнӕ уӕ юбилейы агъоммӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, уӕ хъӕуӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, цы хуызӕнӕй йӕ уыныс фидӕны? Фидӕнмӕ йӕ уынын рӕсугъдӕй, аивӕй. Абоны бонӕй дӕр рӕсугъд у, аив у, фӕлӕ ноджы хуыздӕрӕй адӕм ӕмгом цӕмӕй уой дарддӕр дӕр. Фӕнды мӕ, цӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕн сӕ цард дӕр гыццыл хуыздӕр уа. Фидӕнмӕ уынын, цӕмӕй хъӕуы фӕлтӕр горӕттӕм ма цӕуой, фӕлӕ сӕ кӕстӕртӕм хъомыл кӕной, цӕмӕй хъӕуы бӕзджынӕй-бӕзджындӕр кӕна. Хъӕуы цӕрджытӕн цӕмӕй сӕ цард гыццыл рогдӕрӕй цӕуой, уӕддӕр хъӕуы сӕ цӕхӕрадӕттӕ чи фос гыццыл зындӕр цард у, чи горӕты ма фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр сын ӕнцондӕрӕй цӕуа сӕ цард. Бузныг уын, нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ юбилейтӕ 100 нӕ, фӕлӕ 100% куыд уой, афтӕ. Бузныг. Ахӕм уыд нӕ абоны хӕдзарадон равдыст нӕ ныхас сӕрта хъӕуты иумӕйаг райрӕзт. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ программӕйы фӕрцы Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон цард ногӕй цӕджджинагау кӕй фыццӕн, ууыл. Ныр та уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.